Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Evi Andrani Susanti, kelas 3B. Saya akan melakukan teknik nafas dalam dan teknik batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu. Ya, perkenalkan, nama saya Evi Andrani Susanti. Saya perawat yang bertugas di ruangan ini yang akan menangani Ibu. Saya minta waktunya 10 sampai 15 menit saja. Bisa, Bu? Oh, Ibu. Ya, namanya siapa? Oh, Ibu Filsa ya? Oh iya. Oke, Bu. Coba bisiki bangun dulu sedikit. Iya. Tapi Bu, sandar Maki. Permisi ya, Bu. Bisiki. Coba Ibu, tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Ya Ibu. Nanti diulangi lagi ya Bu. Terus coba Ki batuk Dik. Ya, Bisa Ki? bisa. Coba diulangi Bu. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Coba Ki batuk Ibu. Ibu, bagaimana perasaan tak setelah kita lakukan teknik yang tadi? Sudah tidak sesak sus. Oh iya, jadi berikan penjelasan sih Bu setelah kita keluarkan sekretak Iya, dari betul. tempat kita. Oh iya, sudah dulu. Sampai deh Bu. Kemana? Nanti kalau ada keperluan Kak Ibu segera hubungi Kak. Ada Kak di nurse station Dik. Ya, sus. Istirahat lagi Ibu. Oleh saya permisi dulu deh Bu. Assalamualaikum. Ya, demikianlah tindakan keperawatan, teknik nafas dalam dan teknik batuk efektif. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.